Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mancing lagi hari Minggu. Masih di tempat yang kemarin bersama kawan-kawan. Kita sudah strike 2 ekor tadi. Ya, lumayan lah, ada yang gedenya. Rame nih, ramean bersama teman-teman yang lainnya. Mudah-mudahan ada setelah kita saksikan. Ini sudah saya pasang joran 1, 2, 3, 4 joran. Tadi barusan strike yang itu 1. Makan. Tuh. Adakah? Walah. Oh, ada. Oh, dua cili. Astagfirullah. Bolang belum baik. Ramean loh bos, ramean. Sono ada tongkol polang. Sini Bang Kemel tuh, sebelahnya masih ada lagi. Ih, salah tarik. Ini kebanyakan joran, bingung. Idi. Ih. Salah narik. Adakah? Ih, ada. Ada sayang, ada. Wow, benar. Lumayan lah daripada entok. Iya, iya, nyemput deh, ngawa turana, Wah. Iya, iya. Adakah? Ih. Ih. Aduh. Ih, abon. Muter. Muter. Yang mana sedikit doang lagi. Lepas. Sudah lepas. Oh, wow.
babon coy. Alhamdulillah. Lumayan coy. 2 ekor babon. Nah, bisa simpan dulu lah. Iya. Nakah. Ih. Oh, tiger. Tiger. Tunda deh. Ih, aduh, eta, ya, ini, lo nama segede icrit, nggak kan nama doang alaihim. Udah lah. Idi, pantesan teuing ngurilit teh jelas. Astagfirullahaladzim. Oh. Awan ya. Ai, lupas. Itu lupas tanah. Lampung nggak lepas, telo kan. Pegat. Maling. Halo kan eta. Maling. Kenal. Dan. Halo pacen. Aku mau tahu gede. Iya tuh yo. Jauh. Buka tengah. Aduh. Coy. Ini second yuk. Aduh, sampai lepas tuh talinya. Lah, simpan dulu lah. Lumut mah. Ayo lumut nah. Ide. Ih, cacing. Lumut mau ta? Ah. Udah jauh-jauh dari mata wae. Nah. Kalian pakai PE. Tok berem. Ikan merah. Masalah karena gitu bagai. Sepi. Mana dia? Salah narik. Iya. Salah narik galak lagi. Salah lauk burung. Oh, lauk burung tuh. Langsung dihakan.
Ada kenyemplung. Gila peletik di luhur berarti. Di bawah tadi. Hari mo lok laletik eh. Di bibiran ni be amit-amit eh. Bibiran ada wah. Ada wing bibiran. Iya, ya lakukan. Berem deui. Berem deui. Aduh bingung tuh tengah gede akan oke. Merah lagi bos, merah lagi, merah lagi. Ya terus hop lah. Tah. Kecil-kecil bos, kecil-kecil. Astagfirullahaladzim. Ayo. Oh. Tarik terus bos pedal mah. Ya. Merah nih. Tarik mang. Wah ini nila, ini mah lain batu. Ini mah asli nila. Kemok. Kemok dong lumayan tahan duit. Montok sih mah montok. Tadi teman tak duit babon. Banyak babon. Tuh itu jauh lah. Mana enggak? Wadahna.
Astaga. Itu ada nah, kami sama asin. Ya mantap banget main mah. Halus, Cai. Main gitu mah. Oh iya. Tanda tah. Tanda. Ah, ya ibu ada, ada. Oh iya iya tah. Kita mah. Wih. Ya kan naon deui. Kenapa anak itu tuh? Bisa bolak-balik. Wah, gede ieu mah. Ih. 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 Ting. Ting. Ih, gemuk ieu mah nilana. Ah. Ini teletik mah lebos bae. Lebos. Rambah gak ya laukan mah suarana kecapak kecepuk ketupuk. Ayo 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 ayo. Kan tempat kumpanan. Kumpanan adek. Jadi oke bos, kita tunggu sampai ikannya makan terus sampai capek nariknya. Udah kotor tangan umpan cacing. Ikannya bisa tebak kalau lagi gacor-gacor, kalau lagi sepi-sepi. Itulah kita cari ikan terus. Ada minum itu panas tuh. Iya. Itu jangan kelam. Mata katarik karena Tuh. Siap coba. Orang ono. Orang kena. Nanti mulut ya. Segede-gede gini anjing. Trigger ngapan mau. Itu dulu. Iya. Wah, babon lagi coy. Udah gede ini mah. Ukuran gede mah. Mantap. Nila. Oh, ini baru nila babon. Ini baru strike lagi nih. 6 ekor babon. Aduh. Ngeri. Sibuk bos. Ayo, madang. Mana pulang ya? Lontong apa? Abang ya? Bukan, siapa yang pesan lontong? Oh iya lontong. Kopi apa? Kopi hidung. Lontong.
Kopi hitam kita mah, kopinya hitam. Jangan hidup aja yang hitam. Halo, ibu say. Aduh. Halo, ibu. Mana aja? Halo, ibu, hei. Kanan kiri. Nyahuan lauk nam kasih kancau langsung ada hal. Strike bos, dapat strike kedua. Jarang-jarang. Satu lah. Nah, 2 kilo. Pacang. Oi, ini mah asli 2 kilo. Asli mah 2 kilo. Ulah mepet-mepet bisa jebur. Makan yo. Kita udah keserempet. Ya, kita udah jauh-jauh di rumah. Pepet masukkan namanya keserempet. Allah. Pakai. Iya. Losok. Losok. Nang oco. Nang oco. Bos, bos. Aduh. Jadi gimana nana dimasak kuning. Sedap. Dan itu yuk. Ih. Ih, aduh. Kan diterai kan karena ujungnya doang. Kan diterainya. Lepas. Dikecup doang, dikecup. Ragu sih nak naik-naik emang ragu ah. Kan diterai can. Mana nges nafsu. Banyak parah. Atau tuh banyak lah orang cuma ini doang. Keluar deh punya lepaskan deh. Mau nyangkut makanya lama lepas. Naon? Apa nu dia? Di berem. Hihi. Ih. Asyhadu an la Merah lagi, merah lagi. Jalan berapa gede deh? Jalan gede tinggi deh. Ih, ini. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Iya makar kuburan seminggu. Mancing. Mau lumut malah. Kuku nanti dipakai. Bau mulai kamari. Aduh, isu. Mulai ditomang. Mulai ditomang. Tomang, berarti kan gini dong. Wish. Mari dulu lah, tadinya lewat. Aing om, kalau kamu beli lumut.
Ah, orang aring. Orang Ya aring. tempat anyar. Tempat RT. Dah. Sampai kakek. Ucing tuh. Tuh. Dap. Ini ya tah tempat cileungan. Strike lagi bos, strike lagi. Tiger fish. Oh, wow. Ini nanti ngarepnya. Ah, kan yang nalok berem. Salah ini yang sam. Ikan merah, Meng, ikan merah. Yang penting mah stres. Madang. Ini ngapain? Stres lagi. Ini karena dia tuh lah hidung aja batu. Tadi jatuh tampaknya. Bukan. Bolang, awas minggir. Widih. Bolang. Tadi beremnya, ini berem deh. Mentang-mentang juarana berem. Pilihan berem yang mengarana nani Olen. Duh. Sibuk. Ay. Di ayaan. Tangan. Sayang kerasa tang, ngereget rentaknya. Ya, belum. Ih, double yang bolosok. Di. Tadi menang langsung 2. Oh, bos, langsung 2 ekor. Tadi nggak strike 2. Ih, Peminta. Keras dia bos. Oh, lihat. Oh. Bawa neneng. Ah. Babon. Siap. Wah, babon. Babon baloso, receiver. Oh. Hidup. Iya. Loso di bae. Balasa. Nah, bener tadi mah ngelalaga. Iya, loso lagi aja. Biang boloso. Nih, lihat mukanya nih tukang boloso nih. Sama gua. Kacang. Boleh gabus. Kan dia mah seteknya gabus. Pada gabus lagi cek Aduh. jalan. Wah, bos mah di ujung loh, seteknya gabus. Oh.
Tak mancing mujair dia mah gabus. Oh gitu. Iya, rupa-rupa. Aduh. Ah. Enggak biar dia kumpul. Apa yang paling kumpul kok? Ikannya kumpul. Oh, kira anak kumpul sini tuh. Anak mah. Udah dipanin nih tadi punggunan tuh pakai pelet. Oh, bebelet. Bentak. Aduh, gimana? Gue lihat sama. Ih, trek lagi bos. Gue lihat sama. Blosok. Jala. Trek bos. 14 lagi. Kasmanan susah banget dari boloso. Oh. Berasa malah. Duh, lag. Udut be lah paling parah. Oh. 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 Iya. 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 Stres bos, stres. Ayo, ayo, ayo. Ini tuh. Mana telang? Bolang bener babon bolang. Oleh. Coba lihat-lihat, oi. Mana mukanya? Hai, di. Pada nyelek-nyelek. Mana? Di tuh. Bapak, wih itu bapak itu hitam amat mukanya, sama ikan sama. Diam-diam dia. Ya, terus. Oh, jadi sih 4 jari ya, 3 jari ya. Nah. Ini jari. Lama balik lana, tapi malah jalan nah aja. Nah. Bonang, blosok. Ayo. Tunduk. Enggak mungkin gitu. Tembak sana. Daripada kita itu. Info. Kita datang kemana Maruna? Angin. Pojok. Aduh, laki. Aduh. Terus. Wah, itu. Akan itu juga. Lo semua orangnya. Mau. Lo blosok. Mau asal. Kenapa nang emang? Udah. Dan dulu matunya lo kan lauk.
Sih ngalangan nih nak itu ya. Udah kan kayaknya. Hei. Makan tuh lah. Ang penasaran, lauk lah. Oh bener, penasaran ya, obat penasaran sih. Iya, lewat tengah balik. Aduh, pengen gede asing mah, Bon. Saya Bon, usut ya sebenarnya lah. Jangan. Ih. Oke bos, inilah hasil mancing kita hari ini ya. Ini tadi strike-nya banyak cuman karena HP-nya lowbat, jadi saya matiin aja lah. Dan ini hasil akhirnya, kan lihat ya, lumayan banyak. Oh, hari ini tuh lumayan banyak. Ini sendiri bos ya, hasil sendiri ini, hasilnya banyak. Penuh satu kerambai ini penuh. Baiklah bos ya, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita juga udah siap-siap prepare pulang karena udah sore, udah mau dengar ajan. Ini spotnya bos ya, ini airnya lagi bagus ini, lagi gacor ikannya. Udah, sampai bertemu di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.